No i po co Rzym dziewucha? Mam się sama łechtać? I tak się ze mną nie ożenisz, wiem przecie. A póki mi jeszcze młoda, nic na to nie poradzę, że mi chce się. Nieraz aż się w nocy budzę, bo mi się wydaje, że ktoś włazi na mnie. Ale kto by to nie był, to ty jesteś, Szymoś. Przymykam za oczymi. Ciebie widzę, ciebie czuję, za tę twoją grzywę cię kosmam. I mówię sobie w duszy, och, jak dobrze, Szymoś. Niech Bogu będą dzięki, że jesteś na tym świecie. No, choć to albo Stach Niezgódka, albo Franek Koziejów. Zrobił swoje, zapiął portki i poszedł. To co? Miałam się go pytać? A gdzie Szymek? Przecie był tu Szymek. Myślałam, żeś ty Szymek. Oszukałeś mnie, kurwiazu! Wyrawa! Bo jak nie, to zacznę krzyczeć, żeś z tym okradł. Myślałeś, żeś mnie miał? A gównoś mnie miał! Czurą cię tylko wziłeś! Paśka łatwa, ale nie dla wszystkich. A chciałabym, to bym i hrabiną mogła być. Panna Kasia to jak hrabini. Powiedział mi tu jeden, który naprawiali. Jak żebym tak był hrabią, ubrałbym pannę Kasię w kurko, w kapelusz, pantofle na takich obcasach i bym pannę Kasię bolantem do kościoła powiózł. A wy myśli ta, że jak Rzym sklepowa, to mnie każdy może wyobracać? A gówno. Nie tylko Szymek miał. Żebyście nawet nie wiem co opowiadali. Gdzie jaki pieprzyk mam i któremu było lepiej? Jego Rzym. Jego jedynego. A to prawie jak żona. Bóg i tak to wie. Nie muszę mu przysięgać.